Wel, mae cystadleuaeth dartia y Grand Slam yn dechrau heddiw yn Wolverhampton ac yn para tan wythnos i fory. Y Cymro, Gerwyn Price, ydy'r detholyn rhif 1 tra bod Jonny Clayton yn rhif 8. Ac mae'r cystadleuaeth yn parhau tan wythnos i nos fory, noson y ffeinal. Dewch ni gael gair efo'r gohebydd dartia Dylan Williams. Bore da, Dylan. Shwmai, bore da, Dylan. Lle mae'r Grand Slam yng nghyngreir y cystadlaethau dartia o ran pwysigrwydd hwn? O ran pwysigrwydd, mae siwod mae Alana fel yr 3 neu 4 gystadleuaeth mwyaf ar y calendar. Mae'n un unigryw iawn i ennill. A'r rheswm am hynny yw fformat y gystadleuaeth o ran yn hytrach na knock-out yn syth. Beth sydd dan i gyda'r Grand Slam yw 32 chwaraewr sy'n cael ei hollti mewn i 8 grŵp. 4 chwaraewr yn mob grŵp, a wedyn mae pawb yn wario 2 gêm. A wedyn ar ôl i bawb wario'r 2 gêm hynny, Tybwy sydd wedi gorffen yn gyntaf ac yn ail sydd yn symud trwyddo i'r 16 ola, lle mae'r gystadleuaeth wir yn tanio wedyn. Felly, cystadleuaeth bwysig iawn, a un fydd Gerwyn a Jonny yn gobeithio wneud yn dda iawn ynddo. O sut mae pethau'n edrych i Gerwyn a Jonny? Wel, ti'n gweud ar y dechrau fan yna, Gerwyn yn detholi'n rhif 1, ond be mae 2021 wedi dangos i ni, mae pawb, hyd yn oed Gerwyn a phawb arall yn chwarae yng ngysgod Jonny ar hyn o bryd os rhywbeth. Mae Jonny'n cyrraedd Wolverhampton fel chwaraewr gorau y byd yn seiliedig ar hyn i ni wedi weld yn 2021. Mae'r Fferet wedi ennill mwy o deitlau unigol na neb arall y tymor hwn gyda 6. Ond yn bwysicach fi'n credu, mae 4 o'r rheini wedi dod o flaen y camerau teledu, sef y meistri, yr uwch gyngrair, y World Grand Prix, ac mwy adweddar welwn ni'n ennill y World Series yn curo Gerwyn ar y ffordd. Felly, heb ost fod Jonny yw'r dyn i guro. Ac mi gurodd o Gerwyn yn weddol rhwydd yn noson honno, ac mae Jonny Clayton yn erbyn Rusty Jake Rodriguez i ddechrau. Fydd o'n rhydlyd? Mae Rusty Jake yn llanc ifanc o'r Awstria sydd wedi ennill y Development Tour yn Ewrop. Felly fydd e'n dod yn llawn hyder. Mae'n gwybod dim byd ag ei golli, felly fydd e'n twlu popeth at Jonny yn y rown agoriadol. Beth sy'n bwysig fyd yn y grwpiau yma yw mae'n fformat byr iawn, felly cyntaf i 5, a os i ti'n mynd ar y llwyfan a ti ddim yn tanio o'r darten gyntaf, giller'r chwaraewyr llai nodedig, mae dal dyn mas, felly bydd Jonny'n llwyr ymwybodol o'r gallu sydd ar Rusty Jake, a bydd e'n gobeithio gosod sylfaen yn gynnar iawn a ennill panaw yma i helpu i gynnal momentum wedyn trwy gydol y gystadleuaeth. A beth am yr Iceman, Gerwyn Price, yn erbyn Nathan Rafferty? Ie, bydde ti'n disgwyl dechrau digon rhwydd i Gerwyn. Mae wedi cymryd rhywfaint o amser allan o'r gêm nawr ers yr World Series. Mae'r Grand Slam yn gystadleuaeth mae Gerwyn wedi wneud yn da yn hanes. Wedi ennill 2 waith yn y 2 blynedd diwethaf, felly mae'n hoffi'r gystadleuaeth, mae'n hoffi'r lleoliad. Mae wedi gweud ni mewn sawl cyfweliad, felly disgwyl gweld y ddoi yn ennill panaw yma. Dylen i weid fyd, mae yna un Cymro arall, sef Jim Williams. Fydd grandawyr yn gyfarwydd iawn enw Jim, yn chwarae draw yn y BDO, gyrraeddodd y ffeinal pencampwriaeth y byd yn 2020, le gollodd ebyn Wayne Warren. Felly, mae 3 Cymro dyn ni gadw lygad o'n wythnos yma, felly gobeithio gallwn ni weld y 3 yn mynd yn bell iawn a cyrraedd y ffeinal yn nos Sadwrn nesaf. Hollol 3 chynnig. Dim byd gwell. Diolch yn fawr iawn, Dylan, am y dadansoddiad yna. Gêm ofal am mwynhau y tywydd.